dan guru juga di sebelah ini. Pembakal, pemimpin banyak akal. Kalau di bawah pembakal tuh RT itu raja tilik, menilik warga. Nah maksudnya gitu. Pak RT, PRW, grup Maulid Nabi, apa tadi ngaran grupnya nek? Nurul Islam. Di Banjar itu ada grup babinian, ulun takuni, Bu, ini apa ngaran grupnya, Bu? An-Nisa aja sidin. Ngaran grupnya An-Nisa, nama catuk lalakian B4. Kita semua pengurus langgar, peniti takmir, hadirin wal hadirat, jamaah seberatan baik nang ada di langgar, di rumah-rumah, insya Allah kita semua penduduk surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah, dikumpulkan di tempat yang mulia ini bersama-sama kita mentakzimkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, Al-Quran dibaca, Maulid Nabi dikumandangkan, kita isi dengan tazkirah atau mau'izatil hasanah, yaitu di kampung apa bakal ngerti, di Sahlong, Harwai. Kulon pernah tausiah ngaran kampungnya tuh Rungkang. Jadi jar MC-nya selamat datang pembakal Rungkang. Selamat datang Kapolsek Rungkang. Untung ulun lain orang situ, cakanya ulun orang situ, selamat datang Guru Rungkang. Ini sini bagus, Halong, Harwai ini. Salawat dan salam tolong kita hibahkan kepada Nabi dengan berkah imam kita Rasul, membawa kita minaz zulumat ila nur, hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Kita berkumpul di tempat ini takzim Nabi, orang yang senang berselawat mengagungkan Rasul. Kullu maddahil taha abadan laisa yudab. Kullu maddah, orang-orang mentakzimkan li taha Rasul. Ini toho ini gelar Nabi, karena gelar Nabi ini banyak. Yasin gelar Nabi. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin wa alihil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in. Mustafa gelar Nabi. Tadi dibaca nih. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Mustafa gelar Nabi, orang yang senang mentakzimkan lituh Rasul. Abadallai sayyidom, selama-lamanya hidupnya tuh kada pernah susah. Walaupun banyak masalah kehidupan, banyak problematika kehidupan, tetap ditenangkan hatinya, ditentramkan jiwanya, jauh daripada penyakit-penyakit batin. Penyakit batin itu bukan sakit mah, lain sakit liver, lain sakit parut, itu bukan penyakit batin. Penyakit itu SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tetangga nukar sepeda motor, mariap dingin awak. Orang nukar mobil, marabah-urabah. Ini berarti ada penyakit batin. Dengan apa mencucinya? Perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Maka penyakit batin ini pada akhirnya itu akan memudarat bagi dirinya sendiri. Nah, orang yang ada penyakit batin akan mau mudarat bagi dirinya sendiri. Kayak orang haji, pernah orang haji datang sini hendak bagak datang haji ini. Baju gamis hanyar, sorban hanyar, kopiah haji hanyar, minyak harum 6 botol setengah. Orang beragapan pisit, terakhir ada nang beragap jisiden 4 batakon Pak Haji, mana panasnya Makkah lawan Tanjung. Panas Tanjung jisiden. Wah, kenapa panas Tanjung? Roko ikam tatajak di guluku sini. Rupanya maragap nih kadang-kadang mama jahe roko sorban hangit gulu lupau. Gara-gara hendak bagak bawa motorot bagi diri ini. Ada juga sidin umur sudah 100 tahun, Tuha sudah secara son, mohon maaf nih. Tapi bila orang jadi imam nih masih git, tampiling sidin. Pokoknya sidin gak ada boleh jadi imam kecelakaan. Orangnya sudah sepuh Tuhan nih. Maka orang sudah iqamah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang sudah iqamah. Rupanya sidin ini belum wudu. Takutan kalau ada orang jadi imam sin banca-ancap bodoh, no banca-ancap bodoh. Rupanya pewuduan ini ada sekat-sekatnya, ada dindingnya nih. Rupanya mohon maaf sidin ini ada gigi palsu, mohon maaf nih. Di anak sidin di atas sekat sini gigi palsu. Nang di sebelah ini bau udah bagi gigi palsu cuma andak juga di atas sini nih. Karena banca-ancap kalau ada orang ambil gigi, tampil gigi orang pasang. Berdiri di sajadah.
Nah di sini lain sedikit nah. Pas mangkat takbir Allahu Akbar sini nih. Kenapa Allahu Akbar? Rupanya gigi orang ini tak kenal. Lalu menangkup purba nih ke temuan nih. Wakwar sini nih. Waladhalin sangnya di hujung menyehoti awin. Nah jisidin kan lain lagi pang ini horopannya nih. Karena menyambat amin nih kada sampai juga nih. Pasti ini horopannya sudah nih. Tuntung sidin sembahyang, tuntung salam sidin kada bawurit, langsung mengambil mikrofon. Diumumkan sen pada seluruh jemaah nang mana satu pak huruf gigi atarakan sen pada aku nang dibuncu tadi ma atarakan pian mambil gigi ulun berdahulu. Ini kenapa? Penyakit batin. Walaupun kisahnya pengaramput tapi ibrohnya pembelajarannya bagi kita. Nah mencuci dengan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kita takzimkan Nabi ini luar biasa Nabi. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah-rumah yang apabila Nabi Muhammad singgah ke dalam rumah biar kada usah berlampu terang. Wa maridin antaiduhu qadbil faraji. Kalau ada orang sakit Nabi menjenguk sembuh. Pernah kejadian nyata terjadi nih. Ada seorang ibu itu mohon maaf sidin dalam keadaan miskin, tergolong miskin. Bayi si anak garing, kada berduit mau bati anak. Akhirnya sidin sholat sunat 2 rakaat, imbas sholat sunat 2 rakaat, berselawat 3 kali kepada Nabi. Ya Allah, dengan berselawat kepada Rasulullah, ya Allah berikan jalan keluar. Ulun kada berduit, anak ulun garing. Kada sampai 5 menit ada orang mengatuk rumah sidin. Dibuka sidin ternyata seorang dokter ternyata nih. Jadi dokter bu, mana anak pian sakit bu? Ini sidin disuntik, berikan obat, panasnya mulai turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa kada mau bulik? Karena dokternya ini menghadangi duitnya dokternya nih. Ya dokter itu mana duitnya bu? Akhirnya ibu ini menangis. Wahai dokter ulun jangankan mau obati anak ulun, menyuruh pian ke rumah kadada, memanggil pian ke rumah ulun kadada jua, mangiau pian ke rumah kadada jua. Kenapa pian masuk ke rumah ulun? Dokternya pulang menangis. Di dokter, wahai ibu ulun ikhlaskan suntikan dan obat-obatan untuk anak pian dunia akhirat ulun ikhlas nih. Ternyata nang memanggil dokter nih anak orang sebarang rumah sidin. Anak sidin tuh garing juga, dokternya tersalah masuk ke rumah sidin ini. Kenapa salah masuk? Kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah masuk maka sudah tersuntik-suntik. Allah mengarahkan tersalah masuk. Ini karena sidin berselawat Nabi ini luar biasa selawat Nabi ini. Ada seorang nelayan ini sidin minimal 1000 kali berselawat kepada Nabi. Apa selawatnya dibaca minimal? Karena sidin mulai lagi halus mendengar para guru itu membaca. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tapi sidin nang ingat ujungnya aja shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ujungnya tuh aja ingat. Minimal 1000 kali sidin membaca shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ada seorang tuan guru, seorang syekh hendak menyeberang laut. Panelayan jasidin. Ulun mohon carikan jukung atau perahu, ulun hendak menyeberang laut. Jadi seorang nelayan ini mencarikan jukung, mencarikan perahu nih. Sambil mencarikan itu sidin selalu membaca shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tuan guru seorang syekh ini mendengar nih. Pak, pian berselawat kepada Nabi, Pak. Tapi pian sedikit keliru, kurang pas. Kenapa kurang pasnya? Pian karena membacanya sendiri, mestinya pian membaca sholli 'alaihi wa sallimu taslima. Sholli 'alaihi wa sallimu taslima. Diubah sidin bacaan nih. Sholli 'alaihi wa sallimu taslima. Sholli 'alaihi wa sallimu taslima. Menyeberanglah seorang syekh, seorang tuan guru nih. Sudah hampir di tengah laut. Sekalinya nelayannya kada ingat lagi. Nah, nang bujur di sidin salluka sollika ini kada ingat lagi aku ini. Salluka sollika kada ingat nih. Dikejar sidin. Wahai tuan guru, wahai syekh ulun kada ingat. Nang bujur ni salluka sollika ulun kada ingat.
Tuan gurunya nih langsung menggetar, tuan gurunya nih menggetar. Kenapa jadi menggetar? Karena Sidin mengejar itu bukan naik perahu, melainkan buka di atas laut. Sini buka di atas laut. Wahai tuan guru, nang bojone soluka solika. Sambil menggetar tuan gurunya nih mau ucap apa, sautan tuan gurunya. Tasarah ikam haja hendak soluka hendak solika. Tasarah ikam haja soluka solika. Baca tarus istiqomah selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sedikit keliru berselawat kepada Nabi diberikan kemuliaan oleh Allah. Bagaimana bagi kita sempurna berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita berkumpul takzim Nabi, insya Allah tidak berakhir acara ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau kita berbicara tentang lahirnya Nabi, berawal dari Abah Sidin yang bernama, siapa ngaran abahnya Nabi ini? Abdullah, mama Nabi Aminah. Kenapa maka Abdul Muthalib? Kayak Nabi Abdul Muthalib. Nini Nabi ulun pernah batakun kakak-kakak SD di Banjar tuh. Julun siapa kayak Nabi Abdul Muthalib, nini Nabi bini Sidin. Maksud lu tuh ngaran Sidin. Ngaran Sidin tuh Fatimah binti Ammar tuh nini Rasul. Fatimah binti Ammar. Abdullah ini seorang pemuda yang paling bungas di kota Mekah. Menikah dengan Siti Aminah bulan Rajab. Lahirnya Nabi Rabiul Awal. Coba kalau kita hitung dari Rajab nih. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Zulkifli kita masuk negara Nabi nih. Muharram, Safar, Rabiul Awal, 9 bulan pada hakikatnya Nabi Muhammad dalam kandungan mama beliau nih. Dikala menghamilkan Nabi, beliau banyak bermimpi dengan para nabi. Ini menggambarkan bahwasanya anak yang akan lahir ini seorang nabi juga nih. Jadi pembelajaran bagi pian, bila bini pian itu hamil itu rancak bermimpi apa, insya Allah anak bisa jadi itu. Rancak mimpi pembakal bisa jadi pembakal nih. Rancak mimpi polisi jadi polisi. Rancak mimpi orang alim jadi alim. Rancak di pedagang mimpi pedagang jadi pedagang. Rancak mimpi diselesai hantu. Ya mudahan punya juret yang alim yang soleh beratan. Dikala menghamilkan Nabi, Sidin kadang merasa uyuh, kadang merasa letih, kadang mengidam apa-apa. Coba di Banjar tuh banyak mengidam nih kadang di luar logika manusia nih, di luar akal nih. Di Basiri itu ada Sidin guru ulun besi anak lalakian keempatnya mengidamnya sama. Julun mengidam apa bu? Mengidam minyak angin Sidin. Minyak angin tuh buat dalam barasnya aku makan tiap hari. Ini kan di luar akal nih. Di Sungai Lulut mengidam cat. Ini nang ulun sambat nih orangnya ada berataan nih. Di kandangan mengidam sabun. Ini keluarga ulun surang. Ada juga yang mengidam mencium knalpot kendaraan. Nang paling locot tuh mengidam mencapai gundul mintuha atau baksa mintuha bu gundul daripada beliuran cucusin baik aku bu gundul aku sini. Siti Aminah tidak merasakan hal seperti ini. Detik-detik lahirnya Rasul itu beliau dikelilingi wanita-wanita mulia. Datang perempuan pertama wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi akhir zaman. Tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Kenalkah pian dengan ulun adalah Siti Hawa, istrinya Nabi Adam alaihissalam, berada di sebelah kanannya Siti Aminah. Datang pulang babinan kedua Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi yang khuluqan wa khalqan, dengan fisik indah, rupa bungas, akhlak beliau mulia. Kenalkah pian dengan ulun adalah Siti Sarah, istrinya Nabi Ibrahim alaihissalam, berada di sebelah kirinya Siti Aminah. Datang lagi perempuan selanjutnya wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan beruntung, pen akan lahirkan seorang nabi yang bernama Muhammad. Kenalkah pian dengan ulun adalah Siti Asyah, dulunya istri Fir'aun di zamannya Nabi Musa alaihissalam, berada di belakang beliau. Datang lagi perempuan selanjutnya wahai Siti Aminah, sebentar lagi pen akan sangat beruntung, kau akan lahirkan seorang nabi yang agung yang mulia. Kenalkah pian dengan ulun adalah Siti Maryam, ibundanya Nabi Isa alaihissalam, berada di hadapan. Detik-detik kelahirannya Rasul dikelilingi wanita-wanita mulia. Di hadapan Siti Maryam, di kanan Siti Hawa, di belakang Siti Asya, di kiri Siti Sarah. Ada ini bini beranak dikelilingi babinen juga. Tahukah pian dengan kami Sidin? Kamilah hantu beranak. Pernah pian melihat hantu beranak lah. Dulu guru ulun di Kelayan sana itu karena belum berlistrik, bulik ceramah jam 12:30 malam, pakai kendaraan ingkal bahar ini. Di tengah jalan Sidin melihat hantu singganalan. Hantu nang apa singganalan ini pinah hirang ini, maka lampu apa ngarannya nih matanya nyarak. Moh,
Dibacakan sidin ayat kursi kada mau buka, surah An-Nas kada mau buka, surah Falak kada mau buka, surah Al-Baqarah 102 kada mau buka. Mauk sidin hantuni kuranjah. Salingar sidin gasin dagum. Sakanya motor satum terumpang sidin nih. Motor satumnya ini betokop tarpal. Akhirnya ada gota limbah gigi rapai. Kupiah takipai. Ini pangaramput kisah. Kemudian apakah sama lahirnya Nabi ini? Kayak kita dilahirkan mama kita atau istri kita tidak seperti ini. Keluar di hadapan seorang ibu. Tidak seperti ini Nabi ini. Nur dari langit, nur itu masuk dalam bilatnya Rasul. Nur itu berputar-putar tas ari-arinya beliau nih. Nah mau ulak-ulak tas ari-arinya beliau. Cahaya ini berubah wujudnya menjadi yang luar biasa. Berselimutkan sutra putih. Dalam keadaan sajidan bersujud Rasul. Disambut oleh seorang perempuan. Dalam samtut dorar dikatakan Syafa ibundanya Abdurrahman bin Auf. Tangan Rasul ini menunjuk ke atas langit. Apa yang diucapkan Nabi? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ada riwayat mengatakan beliau mengucapkan ya hayyu ya qayyum. Wulida makhtunan. Nabi dilahirkan sudah berkhitan, sudah bersunat. Kalau di Marabahan para wadolento itu kan banyak orang Jawa, mohon maaf. Jadi bila bersunat nih rami walimatul khitan namanya. Jadi orang bersunat nih kayak bapangantinan. Ada orang bersunat cel, anak pen bersunat kecil. Ya Jisidin, boleh lalu melihat cel. Oh silahkan masuk dalam kamar. Masuk dalam kamar, buka sidin tapihnya. Alhamdulillah cila anak pen bersunat langsung waras. Jadi sidin nang mana nang ikam buka nang di atas ranjang to laki kok. Rupanya nang anak nih tagolong kabuh ranjang. Tabuka nang abah. Cocok kayak waras langsung. Potongan sama. Tawa maka. Tak salah lihat. Tak salah tilik, tak salah buka tape. Nya banyak nang anu nih, nang tak salah sangka nih. Kayak mohon maaf kayak paman sayur, mohon maaf di Banjar tuh. Turun subuh. Tagipak betul tete letang di got. Selesai polisi, ada apa Pak? Ada tarung, ada bilungka, ada walos. Maksud polisi itu kenapa benta jungkang dikirisin nakoni jualan sidin. Kayak membawa motor pickup. Nah disinggah polisi. Pret aja polisi ini. Ini sudah dilarang membawa orang, masih membawa orang. Turun sidin membuka lawang motor nih. Polisi nang lillahi ta'ala aja polisi ini semua nih kada nang orangnya beratan. Nih abah, nih mintuhan, nih minantun, nang sanak, nih lembah sapopo. Kada nang orangnya. Ini karena kurang wawasan. Orang amun tae kae di lampu merah orang berstop, sin lampu merah menggas, kadang nggak didiri menggas. Selesai polisi kae, kenapa pian lampu merah menggas? Pian tahu lah artinya merah. Tahu jusiden merah tuh berani sendiri gara-gara orang merah berhenti. Sampai di mana tadi kadang lagi? Oh membuka tapeh sunat. Nabi dilahirkan wulida makhtunan, sudah berkhitan Nabi. Makhulan, Nabi ini bercelak mata Nabi. Maktu as-surah, tali pusar Nabi ini bersih. Wa kullu dabbatil qurasyina taqad bi fasihil ibara. Dikala lahirnya Nabi binatang-binatang ini harat bebahasan. Wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal am illa tatfi hamliha bi ghulamin barakati wa sadati hadzal imam. Semua babinan nang hamil waktu itu melahirkan semuanya dan anaknya tuh gulam laki-laki beratan berkah Sayyidul Imam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau bini kita melahirkan sakit, wahnan ala wahnin, Al-Qur'an sudah mengatakan wahnan ala wahnin, sakit di atas sakit. Makanya kakak-kakak nih jangan wadilan kuitan, wabil khusus ibu nih, mama. Karena mama melahirkan luar biasa. Ada ini keturun sekolah, jangan mamanya tuh nak guru pian lewat, nah pian kada turun sekolah ini kada supan kah, bersembunyi, nang bersembunyi itu mai, pian mai. Wah kenapa mama disuruh bersembunyi? Ulun alasan kada turun tadi mai, mama dah kan pian meninggal dunia. Ada beadab sama sekali kakak anak nang ini. Ada beadab. Cuma ada kuitannya abahnya nih rambut panjang. Bahari bilang kalau waktu sekolah rambut panjang. Nih guru nih rambut panjang digundul sidin, sesingot manting dilarap sidin, janggut tabal dikarik sidin. Kira-kira jisidin serba bacukur nih anakku bisa kada pinandu lagi pang lanako ngene. Maka nang anak nih tabarungan di muka rumah.
Ngaran sidin Haji Badrun, mohon maaf nang ngarannya Haji Badrun. Aku mentes anakku nih Bang pina duka dah sidin. Nak 4 bataku nak rumah Haji Badrun di mana nak? Langsung nang anak buah ke dapur mendatangi mamanya nih. Mak jen anak selawas begundul nih abah tapi ingat lagi mak. Padahal tahu ya pada abah sensoran. Anak mentes. Dan jangan sampai keluar apalagi dari mulut seorang ibu itu keluar kata-kata nggak ada bagus. Maka cepat kabul tuh mama kalau doa nggak ada bagus. Seorang syekh dan ketua imam besar Masjidil Haram, Syekh Abdurrahman As-Sudais di kota Mekah. Beliau itu lagi halus terkesan nakal sidin. Bila Mama Sidin menyiapkan makanan simbur sidin non pasir nih. Bila Mama Sidin menyiapkan makanan diporopoi sidin non pasir. Walaupun sedikit jengkel, Mama Sidin tidak pernah keluar kata-kata tidak bagus. Beliau selalu menyebut dengan panggilan imam besar. Imam besar keluar, imam besar masuk, imam besar jangan lakukan ini, imam besar stop. Sidin mengiau anak imam besar walaupun tadi sedikit nakal. Alhamdulillah sampai sekarang beliau menjadi ketua imam besar Masjidil Haram karena kata-kata yang keluar dari mulut seorang ibu selalu imam besar. Ini anak di rumah dikiau tuyul. Jadulun tahu di Banjar tuh ada urangnya tuyul nih, tuyul tokan pang beres, tuyul tokan pang rokok. Akhirnya duit berhilangan terus di rumah lagi tuyul nih. Sidin selalu dipanggil imam besar. Pian kalau ada kesempatan ke kota Mekah, mudah-mudahan yang belum diberikan kesempatan oleh Allah, nang sudah dipanggil lagi nih. Ini awak sidin tuh lamak. Bila ada awak imam tuh lamak, janggut sidin ini tabal. Bila membaca ayat tuh melengking, berarti sidin tuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sudah melengking. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi baik sidin pang jauh ini contoh. Mahingal juga. Kalau nang ta'anom tuh Syekh Mahir Al-Mu'aqqili ini ulun katujubana belasan jadi imam. Saking katujnya anak ulun ngarani ngaran sidin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nah ini sidin jadi imam nih. Masih anom orang. Ada lagi Al-Juhan Al-Komidi Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ciri khas sidin tuh Ihdinas siratal mustaqim. Nah itu komedi nih. Ini imam-imam Masjidil Haram ini luar biasa. Dan turun dikawal imam. Ada ini kasihan kada bakal kawalan mana marep dingin subuh kukul batuk nih. Nang hafal do butinginnya ayat belangkul jalan kul huwallah. Jika kanakan giliran sidin kada kulnya pasti kuluhong ini. Rupanya sidin ini mendengar bakal kanakan gengsi juga aku aja sidin. Ku ganti kanakan ayatnya. Diganti sidin lawan nang inna tuh. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Selamat rakaat pertama karena inna a'taina hafal. Rakaat kedua ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna a'taina sudah. Inna nang apa sebutingnya lagi di sini. Inna takang. Inna tagana. Penghabisannya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ayat Quran juga nang ini. Rupanya malam esok ingat inna anzalna sebutingnya tapi membaca ayat tabalik. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jarmak punya mam salah mam nang bojo tutel boleh kisidin. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Mam jamak punya salah mam nang bojor tutul. Lalu sidin bingung berbalik ke belakang nang bojor ni tel katul kan. Sidin nggak ada bisa nih. Ini kisah pengeramput bertaan. Makanya seorang imam tuh harus paham fikih, suara bagus, suara imam nih. Jadi ini ada juz suara imam itu bagus suara sidin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin
Ar-Rahmanir Rahim. Jajar makmumnya, mam bila pian jadi imam kami ketujuh bana, suara pian merdu bana mam. Ketujuh bila pian jadi imam. Tujuh sidin aku belum baudu tujuh sidin. Cakanya aku baudu bagus pada itu suaraku. Ini imamnya kada pintar katanya nih. Makanya harus fakih dulu. Cuma ada juga imam makmumnya nang kada pintar. Mam jam makmumnya nih. Ulun tadi pas hendak sujud tadi mamai ada pang pinanya sedikit keluar angin sedikit nih. Dan bukan hanya angin keluar mam ini, pinanya ada banyunya sedikit nih. Kira-kira menurut hukum fikih apa itu mam? Imamnya ini bijaksana, jadi imamnya hadangi ulun mencarikan kitabnya dulu. Nah, membuka kitab. Sudah dapatkah mam? Sudah. Apa kesimpulannya mam? Jadi dapat disimpulkan jisin bahwasanya 4 mazhab menyatakan pian ini adalah tacirit. Ini kisah pengaramput beritaan. Nah tapi pernah kejadian nyata nih. Ini kejadian nyata nih. Imamnya ini penakutan. Subuh tuh giliran sidin jadi imam, jar makmumnya nih giliran sidin ini nang penakutan nih. Karena bila nyawalat dolin aminnya kita lambati sedikit. Bila walat dolin kita lambati aminnya. Karena orangnya penakutan. Bisa jadi imam nih. Walat dolin ranai. Kada ada amin. Lu menggetar ya sidin ini karena orangnya penakutan. No menggetar nih. Cang ke belakang nih. Apa mam menjemaknya? Kok kira buah nikah bulikan? Penakutan. Kembali lagi nih. Jadi jangan sampai keluar kata-kata yang kada bagus dari mulut seorang ibu nih. Makanya seorang ibu tuh wahnan ala wahnin. Sakit dada sakit. Kue tanda lakian nih kalau doa nang bagus cepat kabul abah. Ini kasuan jo abah nak ambil manak obat tetes mata nak di mana bah di atas TV on tutupnya oren nih kabah ya baca pang aturan pakainya dulu teteskan 2 tetes diamkan selama 2 menit tetikakannya 2 menit kedua membuka abahnya apa mereknya nak Altiko jangan ada beradab sama sekali juga nih kakak anak ini. Biru abukum tabirukum abnakum. Apa yang kita lakukan dengan abah mama kita, anak-anak kita akan memperlakukan kita seperti itu. Ini dalam Kaifiyatul Aulia diterangkan nih. Sidin ada besi abah itu umur 98 tahun. Karena besi abah umur 98 tahun tuh sidin sudah menggetar-getar makan nih ambil cangkir gugur pacah, piring banu pacah, sendok garpu guguran. Maka anaknya nih muyak. Dipindah anaknya abahnya dimakan surangan bah mulai sekarang pian makan di ujung sini bah karena pian mengganggu terus di ujung sini tempat pian makan dan sudah ulun ulahkan pian ini piringnya kayu supaya bilanya gugur kada mau pecah ini banyak pecahan diulahkan anak piringnya kayu duduk di buncu surangan abahnya nih umur sudah 98 tahun sidin besi anak umur 4 tahun umur nang 4 tahun ini mah ambil gergaji kalau bahasa kita ambil parang ditatak-tataknya model papan di menatak-natak nih jarabahnya mau ulah apa pianak ulun mau ulah piring kayu jarnya gasan apa ikan piring kayu kayaknya bila pian tuhannya kaya kai jadinya ulun surungi juga pilih piring kayu nih terpukul perasaan abahnya nih langsung ditarik tanah wai abah mulai sekarang pian makanan ulun wai abah ulun kada lagi piring gugur sendok gugur garpu gugur gelas pecah ulun tidak peduli ke wai abah mulai sekarang pian makan dengan ulun wai abah ini membuktikan apa disampaikan Nabi apa yang kita lakukan dengan abah mama kita anak-anak kita akan memperlakukan kita seperti ini indan nazaru ila wajhil walidan ila nazarir rahmah di saat kita memandang orang tua kita tersenang ini tempat dikabulkannya doa oleh Allah Subhanahu wa taala kan doa dikabul tuh pertama itu. Yang kedua indan nazalil matar bilanya hujan labat turun tuh tempat kabul doa juga. Indal munakahat bila ada orang menikah tempat kabul doa. Tapi jar guru ulun keafdalan doanya kekabulan doanya tuh setelah kata tunainya tuh nah. Hanya beberapa detik. Tapi ancapi bu doa situ. Bilanya tunai cepat tiba doa. Aku terima nikahnya si Anu binti si Anu dengan mahar 100.000 rupiah. Tunai ya Allah mudahkan ulun hendak babini 2 ya Allah tempat kabul doa. Sidin naring tertawa hendak babini seperti itu. Ada orang anak meninggal tuh sidin anak meninggal model kayak haus dahaga luar biasa tuh. Meninggal nih sidin model kayak kehausan luar biasa. Wah, enum ya sidin.
nom jeneng anak sidin kopi kabah bauling sidin teh kabah bauling banyu putih kabah bauling nang bungsu paham bini anom kabah ya rupanya nom tadi bini anom kadanya nom hendak minum bang nom bini anom. Mohon maaf ibu-ibu ini bagaya aja nih. Ini siapa sih ini Pak? Ah, siapa ngaran sintu? Ya. Oh, Pak Jubair lah. Kadi ingat ngaran siden. Sampai di mana Pak tadi kan lagi nona? Kembali Nabi Muhammad dilahirkan berbeda dengan kita dan Nabi dilahirkan khuluqan wa khalqa dengan fisik yang indah dan akhlak beliau mulia. Makanya digambarkan hidung Nabi seperti huruf alif, bibir Nabi seperti huruf mim, alis beliau tebal, dahi beliau lebar, dagu sidin beruncing ke bawah, nyangkut Nabi Muhammad segenggam panjangnya, gigi Nabi jarang tersusun rapi, bila Nabi itu tersenyum keluar nur dari gigi Nabi. Makanya Habib Ali mencatat dalam Samtud Durar, fi jannatin basyakadi min wasfiha illa rikau nilhibbi fiha khayyama illa likau nilhibbi fiha khayyama. Bila aku mak surga jar Habib Allah aku kada kepingin melihat bidadari. Bila mak surga kada hendak memakan nang nyaman-nyaman. Bila mak surga kada hendak melihat pemandangan indah. Apa nang ku kehendaki? Aku hanya ingin menghendaki memandang wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saking bungasnya Nabi. Dan bukan hanya fisik beliau indah, wajah rupa pesin bungas, tapi akhlak Nabi termulia luar biasa. Sidin jangankan dengan manusia, dengan binatang sidin takzim luar biasa, kasih sayang Nabi. Apa buktinya? Nabi jangan engkau kencing di lubang semut. Bila engkau menyembelih binatang, Nabi tajamkanlah pisaumu. Pernah Nabi hendak memakai gamis, kucing guring di atas gamis. Sidin kadang hendak mengganggu istirahatnya kucing, diambil sidin gunting, kalau bahasa kita dipotong Nabi. Biar gamis ini berlobang kata Nabi. Asal kucing jangan terganggu istirahatnya kata Nabi. Coba kalau kita kucing ini takipai 13 meter, coba kalau kita nih tambung kepala pun catuklan paikat pulang kubu ibunya panas tahu kalian pisang. Mau kucingnya akhirnya. Ini Nabi kasih sayang dengan binatang luar biasa. Makanya digambarkan Nabi itu oleh para ulama menggambarkan Nabi itu bijak bagaikan seorang pedagang Nabi. Filosofinya orang berdagang itu selalu husnuzan. Lewat di muka tuksidin nukar selawar kapa, nukar baju kapcil, nukar baju kabu beduit atau kada beduit orang lewat di disangka beduit. Ini husnuzan. Makanya pian kalau di kampung itu selalu husnuzan. Insya Allah kita tuh kadang tapahwal di kampungnya. Bila kita memandang orang tuh selalu sangka baik kadang karena tapahwal di kampungnya. Bila tapahwal pembakal kasihan kalau tapahwal di kampungnya. Tengah malam makalahi pembakal di garam RT di garam segala macam. Ini kasihan ada kayak hendak mudik mulai Banjar sampai ke Tanjung sini. Di Martapura sini kesakitan parut per jasin aku sakit parut pirai. Ji supir tuh perasaan pian aja kayak sampai pulang di Binuang dasar sakit parut aku pira itu perasaan pian aja kayai sampai di rantau bujuran sakit parut aku hendak beol hendak behira sakau itu perasaan pian aja kayai sampai di kandangan mohon maaf mendingur bebau jar supir ini bau apa kai jika itu perasaan pian aja pira. Kenapa orang perasaan aja jasin kok baik aku nyata-nyata hendak behira sen aku sudah perasa husnuzan. Ada satu cerita nih, ini cerita nih di medsos ada dia tayangkan tuh. Ada seorang pembakal, lain pembakal halong lain. Pembakal ini berisi menantu mantan perampok. Tapi mbah menikah lan anak pembakal nih, baju gamis, baju koko, pakai sarung. Orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung? Lulusan pondok manakah sok menantu pembakal nih. Jar panitia masjid kayak apa Jumat Dudi kita suruh jadi khatib di masjid. Nah akur panitia masjid nih sampai Jumat ditunggu-tunggu kada turun-turun juga minantu pembakal nih 5 menit sebelum azan turun langsung ketua masjid mendatangi mualim guru kami minta lan pian hari ini pian harus menyampaikan khutbah Jumat langsung meriap dingin juga awak nih kan kada bisa apa-apa kan masuk azan Allahu Akbar Allahu Akbar masuk azan
Kalau di Mekah tuh kan model kayak itu. Kalau Indonesia tuh lagunya gagah. Coba dengarkan lagu Indonesia tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah lagu Indonesia gagah. Makanya orang Arab tuh ketujuh bila Indonesia ini azan. Kalau orang Hulu Sungai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mohon maaf nih daripada kepada kisah aja nih. Orang Hulu Sungai ini banyak nangkori. Apalagi orang Amuntai itu banyak kori. Tapi pernah ulun mendengar di Banjar nih, sin azan ini kejadian nyata nih. Mengaum model kayak kumbang tuh. Hayya 'alas shalah. Jorang landingnya kayak lintuhot kenalnya nang ini. Ada jonang timbul tinggalam. Hayya 'alas shalah. Jurang baik mana kayak ambulan lagu pian. Jesiden aku kada belagu ini jurang ada contohnya ada rekamannya nah. Jesiden aku kada belagu ini ada rekamannya. Sekali diselidiki corong mikrofon di atas langgar itu kada pisit. Lalu tampur angin belanya ke kanan nyaring ke kiri gamat. Banyak melihat corong-corong sendiri. Ke rumah-rumah itulah corong. Itu yang listrik. Nah pernah kejadiannya tadi, nah kadang kata sambet dah kampungnya ulun tadi. Sidin kena surangan turun ke langgar, ajan siup. Allahu Akbar, Allahu Akbar, abah. Jorang kampung karena papian siup kaum, aku melihat hantu aja sidin. Hantunya di mana kaum di keranda mayat sidin. Begamat memeriksa buka, soalnya orang gila berabah di keranda mayat. Ini kejadian nyata gini nih. Jadi minantu pambakal ini masuk azannya tambah gugup. Akhirnya Bilal membaca nih. Wazid ya Rabbi syarafan wa karaman wa mahabatan wa ta'zima. Guru, pengen naik mimbar guru. Naiknya ke atas mimbar nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Berdiri memulai khutbah. Karena kada ada teks, kada ada bahan, kada ada materi, kada bisa apa-apa. Tetangis. Itu tikan banyu mata tapancar banyu mata nih. Tapi orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung nih? Nang apakah saku palet sidin kita nih berataan. Belum mau khutbah aja sidin menangis dia melihat kita nih. Bisa palet warik babi sebelum bacaan gitu. Maka masjidnya ini masjid bahari, masjid kayu, masjid bahari. Dilihat sidin sebelah kanan jendela bertutup, sebelah kiri jendela berbuka. Karena nang kiri ini berbuka, sin beluncat dan jendela nih. Karena khatibnya meluncat jemaah abud, no abud jemaah. Tak lalu abud masih kita runtuh. Tapi orang kampung husnuzan, apa aja orang kampung? Ini menandakan khatib kita seorang wali Allah. Tahu masih kita hendak runtuh makasin beluncat pada hulu. Akhirnya kada mau tapahwal di kampung karena sangka baik terus husnuzan. Walaupun kisahnya juga pengaramput, tapi pembelajarannya bagi kita ini ibrah iktibarnya luar biasa. Husnuzan. Kemudian di antara akhlaknya Rasul, Nabi ini pemurah luar biasa. Nabi ini pemurah. Makanya jar Nabi hubba thalathan li hubbi li thalathin. Allah akan cinta tiga kelompok manusia. Miskin tidak sombong, kaya tidak kikir, muda sudah kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Kebalikannya kata Nabi bukda thalathan wa bukdi li thalathin. Allah akan benci pada tiga kelompok manusia, miskin, sombong. Ini mana miskin sombong? Nak hambin pang abah nak abah memadahkan tanah-tanah beratan ini nah. Abah ini pinanya anak meninggal bang sono mahambin nak anak 10 pal mahambin nih. Sampai di pahuman tuh tanah di ujung jangan dijual, kiri kanan jangan dijual, muka nih jangan dijual junang kayak kenapa bah? Ampun orang beratan. Mahambin maka 10 pal. Kaya kikir. Nah, jadi orang kaya jangan kikir nih. Ini celengan Jumat lewat tak kureheng, belada celengan Jumat lewat tak kureheng. Jorang kenapa pian kureheng-kureheng belada celengan. Senyum itu sedekah. Ini kan masuk sedekah. Sedekah tuh kalau wajah bertemu wajah senyum tuh sedekah. Tapi kalau ada kotak amal senyum kan masuk. Ini orangnya sugih.
mohon maaf nih sugi orangnya, lewat celengan Jumat ambil dompet mamile 100.000, 50.000, 20.000, akhirnya 2.000 rupiah membuat nih nang dihiga nih kayak miskin aja menyumbang 300. Wah pian kayak ikhlas juga pian Jumat nih kayak menyumbang 300 kayak aku ikhlas juga kayak kenapa jadi ikhlas lain duitku juga aja sih duit siapa kayak duit ikan nak kejadian pilih-pilih gugur 300 gugur dalam sini kejadian engken manusia nang kejadian engken manusia. Datang ke tuan guru, mohon maaf tuan gurunya ini umur 100 tahun lebih juga di kampung. Datang presiden, guru ulun bahdiah lan pian na guru 20.000 na guru, tapi tolong kena sembeng hajat 12 kali, batahlil 13 kali, batamat Quran 21 kali, nah sembeng hadiah 16 kali, nah guru 20.000 ulun bahdiah. Gurunya menggetar-getar mencolok kantong, nah presiden aku menambahiakan nala 30, kam gawi saurang aja. Tapi banyakan nang di permintaan nang ini. Ada tuan guru sini terlambat datang khutbah. Maka Bilal nang waziduhu yang baca wa ta'zima datang sirin bersabir motor parkir kendaraan. Permisi umpat lalu kau khatibnya. Kamu ke pinggir aku mau khutbah. Naik ke atas mimbar. Khutbah. Orang kurihingan melihat. Karena jisidin memang teksnya ini pinarami lalu orang kurihingan. Duduk antara dua khutbah. Kepala asa barat, asa ringar-ringap, asa pusing. Japai, sakalnya helm ngeringat mamajo. Nah ini pernah kejadian nyata nih tuan guru nih sin bebulang kenal bulang sidin tuh disinggah polisi kena razia jadi sidin apa kasanku pian kada behilem aku jisin behilem nih pernah itu sorban tuh masih kada pas lagi bujur-bujur helm pacul sidin sorban soalnya helm dalam sorban helmnya ada di dalam sebutin lagi kisah nih. Tuan guru ini pas mau khutbah rupanya takantut sing nyaringan nih. Alhamdulillah put maka mic-nya ada di lantai sebegini put sakampungan mendengarsin pakantut nih. Karena sidin supan di kampung pakantut madam ke kampung orang 15 tahun. Kira-kira aja sidin mun sudah 15 tahun pun aku boleh ke Banua ke kampung kadingat lagi kalau pada aku nampak kantut bahari aja sidin 15 tahun boleh ke Banua bertamu kakan-kakan nang umur SMA tuh takuni sidin ikam apabila lahir ulun lahir nang pas khatib takantut tuh ingat aja semuanya pangaramput kisah. Jadi kaya jangan jadi orang kaya apalagi acara maulid seperti ini nih. Ini di Banjar nih kejadian nyata nih di Banjar nih sidin penyugihnya di kampung ada orang pepintan keo sidin nang berapa perlunya nang dana maulid nang 5 juta aja nih ikam bapitan seluruh kampung karena jisin bilanya kurangnya aku menambahiakan imbah tontong kiau sidin pulang nang berapa dapatnya nang 4.995.000 nusin aku 5.000 nambahiakan 5 ini bukan dermawan tapi karena sin paling sugih nih orang yang senang innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamas shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya orang yang senang berinfak tuh bal yasdad bertambah terus bertambah. Cerita menjelang akhir. Ada seorang kai sidin menyuruh ulun 2 jam aja sidin tadi. Locot. Jadi ada seorang kai itu pekerjaan sidin itu hanya seorang tukang beca nih. Sidin ini membeca. Tiap hari sidin membeca. Di tengah perjalanan sidin melihat ada seorang kakak-kakan umur SMP itu ditabrak kurang. Kada denang menolonginya, akhirnya kayak ini berinisiatif membantu dibuat sidin dalam beca nih. Dibawa sidin ke rumah sakit. Jadi dokter siapa yang bertanggung jawab kayak? Jadi sidin aku nang bertanggung jawab. Karena pian bertanggung jawab, maka pian harus membayar semua biaya rumah sakit. Jadi sidin berapa biayanya? 300.000 kayak. 300.000 aja karena lecet-lecet aja. Karena kayak ini pekerjaannya mohon maaf seorang tukang beca, sidin kada berduit 300. Maka jisidin dokter ini ulun tinggal KTP ulun mencarikan duitnya dulu. Ya dokter kai KTP itu bawa aja kai. Kapanpun pin ada duitnya kai bawa aja ke sini. Kapanpun pin ada duitnya bawa aja ke sini. Boleh kai ke rumah nih berpikir ke mana aja kai mencari duit 300 ini. Rupanya sidin ingat ada bini sidin besi tabungan 6 tahun. Nah jisidin biniku ini ada besi tabungan 6 tahun nih.
Mudahan mau dipecah tabungannya nih. Karena Nini taat dan birrah suami, maka hakun dipecah. Tabungan nih hakun dipecah karena sidin taat dan birrah suami. Kayak di kampung ulun tuh sidin sampai tuha 90 tahunan sudah baru dua, tetap sidin tuh setia. Bila ditukarakan cucu sidin bubur kacang, sidin kada mudu mangkok semangkok bersamaan. Nah luar biasa sidin nih. Bubur ayam semangkok aja bersamaan. Ditukarakan cucu sidin wade nang wah ini wade pizza. Jer kai sebuting aja kami bagi dua. Sabuting dibalah dua nih. Kai memakan nyaman. Nini kada memakan. Nini hanya memandang dengan penuh kasih sayang kepada kai. Jer cucunya nih, pian kenapa kada memakan nih? Pian kada ketujuh kah? Aku ketujuh jer nih. Kenapa pian kada memakan? Aku menghadangi kai jer nih karena kami gigi bergantian jadi mbah kai itu aku pulang merasok. Ini kisah pengeramput juga gini. Jadi dipecah tabungan nih. Dipecah tabungan tahambur duit pecah. Dihitung sekalnya pas 300.000. 6 tahun menabung 300.000 aja sih dapat. Rupanya 1.000 masuk parai 500 masuk parai. Dibawa ke dokter ini duitnya 300.000 dokter. Di saat sidin membayar itu ternyata datang abahnya nang ditabrak. Jangan abah nak siapa nang membawa pian ke rumah sakit nak. Tuh orangnya bah kai bah. Datangnya sidin oleh Pak Haji nih. Kai berapa ongkos beca kai? Jar kai karena hari ini hari Jumat je kai. Setiap hari Jumat ulun tuh gratis membeca. Jadi kada usah dibayar je kai. Mun kai itu ulun umpat ke rumah pian nakun kai. Ini kisah bujur ulun ceritakan. Umpat lah Pak Haji nih ke rumah kain. Sampai di rumah kain ternyata kain ini bisi rumah ukurannya 3x3 rumah sidin. Mohon maaf 3x3. Makan kayak di situ, minum kayak di situ, istirahat kayak di situ, guring kayak di situ, menerima tamu kayak di situ, mandak beca di situ juga ada bilawa lagi nih. Jar Pak Haji itu kayak ulun bahagia dopena 10 juta kayak. Kada kawa. Karena hari Jumat gratis. Nah hebat juga kayak ini. Korang kakai, ulun tambahi 20 juta kai, kada kawa sampai 50 juta. Aku sudah bernazar je kai bilanya setiap hari Jumat aku ini kada menerima duit. Tapi ada tapinya kai ini. Ada tapinya nih. Tapi jersidin ulun ada berniat hendak berangkat haji jersidin. Langsung mambil handphone Pak Hajinya nih. Menelpon anak buah sidin. Daftarkan tahun ini juga kai ini berangkat haji plus aku nang membayarinya. Kai pian sudah ulun daftarkan tahun ini berangkat haji plus kai. Alhamdulillah je kai. Nini langsung menggawil. Jer ini kai duitnya duit ulun kenapa pian nang berangkat. Maka jer kai ulun kada jadi Pak Haji berangkat haji. Oh kenapa kada jadi? Karena bini ulun tertinggal. Mambil lagi handphone, daftarkan sekong lagi bini sidin berdua. Berapa ongkosnya? 300 juta. Waktu itu 300 juta. Kai pian tahun ini berangkat haji plus suami istri kai. Menangis kai dulu lagi bini. 300.000 diberikan kepada anak sidin tabrakan. Allah gantikan manja ambil hasrati falu asro'am salihah berlipat ganda. Kenapa? Wa amfaku mimma razaqnahum sirra wa alaniya. Senang membantu orang lain, senang dermawan, senang berinfak. Ini bagian daripada bal yasdad. Oleh karena itu apalagi bulan Maulid, acara Maulid seperti ini, janganlah kita menjadi orang nang kikir. Yang ketiga, Allah benci kepada orang nang tuha kada mau kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini cerita terakhir. Tadi menjelang air, ini cerita terakhir. Tadi di Banjar itu di Banjar itu ada dokter Hang namanya. Dokter Hang itu kan kalau mau obati orang tuh murah bahari. Ini kisah kayak ulun bahari. Di sini ada dokter Hang bahari. Mau obati orang tuh murah. Lalu jemaah sidini banyak, jemaah pasien sidini banyak. Abdullah masuk lalakian, Maryam masuk babinian. 10 menit keluar, paling lawas 15 menit keluar. Tiba-tiba ada nini tuha, kada dipanggil-panggil, mengalunyur masuk. Kada dipanggil-panggil dokter, mengalunyur masuk dalam ruangan dokter. 2 jam setengah nini kada keluar. Orang rajin 15 menit paling lawas, sidin 2 jam setengah kada keluar. Pasien lain nih penasaran, buka horden ditilik. Oh sakalnya dokternya beurut. Dokternya nih beurut. Jadi dokter aku kebanyakan pasien aku uyuh baik aku beurut dulu sini nih. Dokter bisa uyuh, pian bisa uyuh, guru Jamal bisa ulun bisa uyuh juga. Jadi ulun cukupkan tausiah ini. Mudah-mudahan ada berkahnya bagi kita semua nih. Dapat ulun simpulkan bahwasanya Nabi dilahirkan khuluqan wa khalqan fisik yang indah dan akhlak mulia. Di antara akhlak Nabi ini adalah orang yang bijak. Mudah-mudahan kita semua
dosa-dosa diampuni oleh Allah, dosa abah mama kita, dosa jiran tangga kita, dan kita berharap dapat syafaat Nabi, dikumpulkan dalam surganya Allah, meninggal kita pun nanti husnul khatimah. Amin. Allah. Demikian dapat disampaikan, salah khilaf mohon maaf. Al insan mahlul khata wa nisan ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.